Yes, una sa tanan no, happy birthday Erwin Sustino Alcazara. So, daghang salamat sa mga sakripisyo ya and sa pagpuyat. Tanan daghang salamat no. So, naay mga special greetings nimo. Kani. Yo, what's up, Idol Erwin Sustino. Salamat sa imong kanang kuan kamaayo labi na sa inyong grupo. Amping diha pero may padayon ra tagan pa kag mga 333 years sa kuan king kalibutan. God bless, stay safe. Hello Erwin Sustino, happy birthday. This is Ivan Dino. Bago pa kong matag, ipukaw, you know. Mabuhay ka hanggat gusto mo, amping niya, God bless. Pag amping permi, kita kits pohon. So, what's up yo? This is Boy Banat. Gusto rin ako great of happy birthday si Erwin Sustino. So, enjoy your day. God bless. More birthdays to come. More candles to blow. So, ito lang masasabi ko. At kung siyempre, kung bago pa ba sa amin, kayo mo ito mag-lecture ka mo Hello, good morning. This is Mukbang King. Happy birthday nga pala kay Erwin Sustino. Idol, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out to Erwin Sustino, happy birthday. More blessings to come. Sir, just Hey Sir Erwin Sustino, happy birthday. May you have a good health and long life for your family and for God. Thank you. Thank you so much from Sir Jeric Manibao of Jeric's channel. Bye-bye. Okay, what's up mga barikoy? Dodon TV day. Shoutout ni Erwin Sustino. Happy birthday mga barikoy. Na tagaan pagdagang blessing sa Ginoo. O gamping kanunay, God bless barikoy. May adlaw mga malalang mananap ini si Kuya GY. Gusto na akong i-greet og happy birthday karon si Idol Erwin Sustino. Idol, amping kanunay dadol ay sumpiyan sa dol. Paano ito kung mabalik dol? Anga uy, di na lang uy, anga uy. Yun, happy birthday dahil ni Erwin Sustino dia. More birthdays to come. Ingat ka palagi and bigyan ka pa ng mahabang buhay. Yun lang. Yo, what's up mga? This is Jason. Shout out ko ni Erwin Sustino. Salamat kayo sa suporta. Amping pirmi og ayaw na pang babae. Hi! Thank you! Yan, isang maligayang kaarawan po. Pagbati po mula kay The Good Mang yan. Sir Erwin Sustino, happy birthday po sa inyo. Sana po bigyan pa po kayo ng lakas sa pangatawan ni Lord. And ayun, still handsome. Kailangan tayo ay gwapo pa din para mas marami tayong chicks. Joke lang. May asawa naman to? Wala pa. Ayun. So, sir, sana magkita tayo soon. Happy birthday po ulit. Thank you po. Manager, happy birthday, Erwin Sustino. Amping ka, yung mga batos na rin, mga gahe kayo, mga ligon kayo. Muna yung mga pinaka-champions kumotis. Hi! Happy birthday nga pala kay Panga Erwin. Ayan, enjoy your birthday at sana makita tayo soon. God bless, love. Yun! Kami nga tayong Bartolo Brothers. Happy birthday kay Erwin Sustino. Yun! Ano masasabi mo? Great. Ano masasabi mo sa birthday celebrant? Happy birthday. Wish all the best. Wish all the best. And eat all you can. Pile busy rang cancer, Litson. Okay, dyan ka lang. So, sa among bossing, no? Happy birthday mo, bossing. Salamat kayo sa imong pasensya na mo dyan ang bandungon. Okay na magpatay-patay, ha? Happy birthday ni bossing, mahal ka sa aming mga kaugatan and mabuhay ka hanggat gusto mo.